Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Media Group or memberan, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Murubbi ókkol bála asó buli acá gorí, mor báiyain. Añára onora ze zennar maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore bála rakók, arame rakók. Onora meherbani meherbani Allah hísabe gorí dók, inshallah, biiznillah. Yar baade hás gorí Rohingyar beci hoile beci bura hóbor, beci sinta lage de hóbor, wallahil azim. Zenan sibi dóijje ma Burmese leká loiyóre The Arakan Express News hoó de ekkán hóboror Facebook or page ottu VOM Drin Thanar dase hawala loiyóre ekkán hóbor leikké, zenan sibi dóijje muiya headline or maze leké de, Bugule hoó de Bugule cóoror elakar Yegi hoó de uggwá diyar nam. E diya híbar hañsar maze, mane doriyar hañsal eriyo hañsar maze báci aiyé de Rohingyar dase ekkán bot. Yíanor maze só zon mara loiyé de, 560 zon Rohingya dóra foijje, headline or maze leikké de. Tarik óiye de Agostor 30 tarik. Nisottú tofsir maze leké de, Ayeyarwady Line Desaigi hoó de e elakar Buguli cóor hoó de, Buguli cóoror elakar Mamiu hoó de ekkán cóor, yíanor elakar Geyegi hoó de uggwá diya, doriyar hañsa loiyóre, e diya híbar dake dase hañsa loiyóre ekkán bot bule. Bot yíanor maze dase Rohingya 560 zon dóra foijje, dóra foijje de héçe dase só zon mora, botor uore só zon mora. En hoiyóre hóbor yían dase, OA ziba asé yá, VOM Drin Thanattú leikké de mozin dase zana giyé en hoó de. Fura aiyé de 560 zon Rohingya, héçe dase botor maze só zon mora. Buijjó né mor báiyain? Yar baade aró tofsir maze leké de mamela yían dase ziyán óiye goto hailla Agostor 29 tarik, Agostor 29 tarik goto hailla, Buguli hoó de yían, mane cóor yíanor elakar maze, Mamiu hoó de yían ekkán cóor. Mane Buguli cóoror elakar Mamiu hoó de ekkán cóor yíanor, mane doriyar hañsa loiyóre e bot yíanor maze dase, mane inquiry goijjé, inquiry gorí saiyóre, Borma military ókkole dase dóijje en hoó de. Toi dóijje ítarare dóri, mane saádde ítara bule ítarar faní ar de hána fina hín dase furai giyói de. Faní ar de hána fina hín furai zaiyóre morot fuain tin zon, maiyafuain tin zon mori giyé goi. Baki ziín Rohingya 36 zon asé, hítarare, 36 zonor maze dase, ami uta 36 zon. Baki asé de éçe, mane morot fuain 36 zon, maiyafuain dase 29 zon. Mori giyói de só zon uá. Baki asé de éçe 36 zon morot fuain, 28 zon maiyafuain. Toi ítarattú dase faní, hána fina ar dase ítarar sehet, iín dase hálot iín dase beci hóraf ítarar ehón. Ziyata asé de ítarar. Hána fina, faní, ítarar sehetor iín dase ítarar, mane iín beci, ítarar beci hóraf dehá zar. Lot faa giyé en hoiyóre dase éçe leikké de. Toi yíanor mane mut hotá óilde mor báiyain, e buro goríyore dase Malaysia zaibálla buli zadde ube deri, hín dase bekkún Rohingya bekkúne 560 zon. Ítara buro gorí zadde éçe dase, bot yíanore, ó hoóide Ayeyarwady Line Desaigir dase elakar dase yían uggwá diyar dake dase bot yían óiye goi, yíanor maze dase, neja ókkole, military ókkole hóbor faiye, fulic ókkole yían dase military bot loiyóre zai, zara ítara lorai dóijje goi. Dóijje de éçe saádde só zon mora, aró dase, hodún ziyata asé endilla eriya. Toi moijjé de éçe dase tin zon morot fuain, tin zon maiyafuain. Hotá buijjó né? Baki ziyata asé de éçe 36 zon morot fuain, 29 zon maiyafuain. Toi ítarar dase hána fina, sehetor dase hálot beci hóraf dehá giyé, lot faa giyé. Toi moijjé de hín dase ítara hána faní hái no fari ere mori giyé de yían sobut. E botor maze mora. Mora só zon loi uddá hín dóijje en hoó de. Allah hefazot gorouk mor báiyain, engori mana goredde Rohingyare dase. Onora thiañ foicá diyóre beijjoti no kinno, moot no kinno. Iín thiañ diyóre dase moot kinedde sai siti ore endilla. Iínor mosul hon no óibo. Bazi ókkol buzí né? Iínor mosul hono duniyai no óibo, hono Rohingyar murubbiyo no óibo. Iín ze iín dase thiañ foicá diyóre moot kiner hítara nize baze mosul. Ar di feçadde zara asé, ítara nize baze mosul, iínor mosul bazi ókkol. Iínore hono Rohingyar activist o ruki no faribo, iín hono duniyai ruki no faribo. Job tok onora nizore nize no ruko, buijjó né mor bái? Iín beci bura hotá, beci dase sinta lage de hotá. Iín duniyai dase Rohingyare ki hoibo? Khair, inshallah, Allah hefazot gorouk. Wa jazakumullah khair. Assalamu alaikum. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من دل على خير فله مثل أجر فاعله. رواه مسلم.